Salam, adorang setapuka parmenggeta jumulo mahita martang yang nahohong. Amin. Hamudongan sahurian namarlas niro hadohita sadarion alanung ngamonang Tuhan Yesus maralohon huason di hamatiani hamonangan ni Yesus gabi hamonangan nang dihita. Imana tapes taho dari minggu sadarion alani i hupasat tami matutu Tuhamu selamat pasca ma dihita sude. Rapot Tuhan Yesus do hita di pahehe ima topik ni minggu sadarion di hita nunga hehe Kristusi hehe manaong dohot hita laho marsobat tu tuhata tamangirma suarat tamamuji debata marhite namared desia buku de nomor sia pulonom ayat sada satu ayat tolu. Hite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di parbadia na tumapalangi dohot tanaon. Amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, aryodo najiderihon ni Jehovah, marolopolop jala marles ni roha mahita disi, batundang binolokon ni akapade bagas, ima gabe batu parsuhi pinamasa ni Jehovah di doi halongangan doi dianggo di matata. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan Yesus Tuhan nami nama dok mulati dohami tuho ala ditaluo kodo dosa dohot hamatian marhite-hite hamamatemi ala disodangi hodo tanoman nami asa marpakirimon namangulu hami ala ni haheyon mi dang pola bemba biar hami mida hamatian ai hodo ulu nami ruas mudo hami di pausat hodo hami sian haholombon tuhatiuron siak kamatean tuhangoluan atong pargugoi mahami mamuji dohot mengeloi ho ari-ari
pasangapok ko di bagasan haporsyan na mangulu, pay masahat tami tulabungmu. Amin. Tanghihok kamu mapatik ni debata natar surat di Rom 10 ayat sia. Ay malua maho molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesusi huhut dihapor say roham naung dipahe debata ibana sian akka namate ima sahatna atong ra manggidugugo mahita sian debata. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangolahon na humbar tupatikmi. Amin. Segala puji dibatata aleha jolma oni ayong hedo tuhata sian hamate ani di pasidung Yesusi murah sesudi patu pohon haluaon bisa luhut hajomaon Angutang di dosaku didarani Yesusi hidup persiaku dinanti naonain Nunga tulus patiki Nunga beto primasi Pinahehe ibana Rolia hamoruana Tatopoti padosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Naung pungudo hami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goranmi. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya asima roham mida madok bangsonami. Se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami. Asamu baroha dohot pangalahon nami. Alani anakku Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Isebe mangulahon akan pinilit ni debatado nama mitori. Isi do nama dabu uhum hamaguan Kristus Yesus do naong mate. Alai dada holani nang mulak mangolu do jala disamun ni debatado ibana mangodihok kita. Hasangapun madi debata na digijang. Amin.
Lupuk epistel di minggu ta sadarion tersurat di buku Psalmen 110 lalu mamuk kamesian ayat 14 1 ayat 20 sada kita jahama marsika soreng. Jahoba do pargogoku doho endekku jadi gabe hatuakku ibana. Tibul si tutudo siamun ni Jehovah do si bahen hamonangan. Nung ngagogo tutu di pisang Jehovah, alai dang tung di hamatean au di pasahat. Odo bahal ni Jehovah, bongotan ni aka partigor do isogot. Ido sahatna, martua maakana tumangihon hatani debata, jalan na piapsa. Amin.
Mahatidak ko maha porsyautai, songon na hinatidak ko nidongat ta sa haporsyan di sabdok portibion, rap mahita madok. Au porsya di debata Jawa, iyo ama paguguna sa dosa, na kumpalangi ko. Au porsya di Kristus, anak di debata Jawa sasajadi, iman timbul semangat, naga dia geser to di bagian, abra sombong. Iyo kata, mau begini, di bangunan seratus, nama kita pada di balik di bawah Islam, na turun turun tanam, na
Oras jala selamat hari Minggu ma dihita salahutna. Tabegi ma titing namasa dihuriata di bagasan nasa minggon. Titing Minggu sia April 2023. Guarni Minggu sedarion ima Minggu Paskah na parjolo dohot topik Minggu rapon Yesus di pahehe. Na paduahon parhobas di hari Minggu sadarion sia April 2023 buima tajaha di titing. Na patoluho titing namasa. Parjolo pelean tu diakoni sosial. Di hari Minggu 16 April 2023 di Minggu manogot harian dohot botari huriata papungu peliatu jolo dung sidung jamita marhite amplop. Si pasahatota tu diakoni sosial huriata sialani tapasahat ma peliata na dumenggan. Na paduahon dakdanak na sorang. Na parjolo na di hari Selasa 4 April 2023 di basa-basa hotuhatado sada dakdanak bawa di amata Andreas Sinaga inatai Regentina Borsilaban Sian Huta Perum Harapan Jaya 2 Jalan Sungai Serayu Blok E nomor 180 wilayah Bethlehem. Hipasdo dakdanak songsongoni nang natorasna tatangnya kema dadakingi asasi burma godang jala namar habiarat tu debata. Na paduahon di hari Selasa 4 April 2023 di basa-basa tuhatado sada dakdanak boru di amata Jonathan Hasian Siburian inatai Duma Natania Boru Hutapea Sian Huta Perum Harapan Indah 2 Klaster Taman Puspa Blok HO Opat nomor 10 wilayah Nazaret. Hipasdo dakdanak songsongoni nang natorasna tatangnya kema dakdanaki asa sibur magodang jala namar habiarat tu debata. Napatoluhon ruas nataba. Mamuka sedarion Minggu sia April 2023 di jalodo gabe ruas ni huriata ima amata Sabar Wesley Simamora inatai P Claudia Arta Boru Dolok Saribu dohot sada tanggunganna. Sian Huta Perum Bintang Metropol Jalan Venus Opat Blok B Onom nomor 12A wilayah Hermon naro pidasian HKBP Pergedungan Dolok Sanggul Resort Dolok Sanggul Distrik Tolu Hubang anggiat ma ruas nai barui gabe ruas na burju di huriata. Opaton namoding dari Sabtu 8 April 2023 marjungolu do inata Ruperta Mutiara Boru Sinaga umur 57 tahun. Sian Huta Perum Pesona Anggrek Pulok A17 nomor tolu. Na hinabaluhon ni Hotlan Hiras Siboya doho sada dat anak boru tuhat tama na mangapul keluarga na tinadikonna. Partangyangan wilayah di hari Selasa 10 sada April 2023 pukul 20.00 WIB di wilayah Jerusalem di bagasni MC Topul Boru Sihotang Jalan Sungai Sarula Kafling 20 sada RT 11 RW 10 Sia Harapan Jaya di wilayah Kanaan di bagasni Hasibuan Borogultom Perum SBS Jalan Bima Raya Blok AB 8 nomor tolu. Di wilayah Galilea di bagasdi Nyonya Tabba Borosiboro Jalan Sido Makmur 2 nomor 16 RT 5 RW tolu Kaliabang Tengah Bekasi Utara. Di wilayah Judea di bagasni Damanik Borusiahan Perum Pesona Anggrek Blok C5 nomor 6. Di wilayah Sion di bagasni M Manurung Boru Gurning Kafling Harapan Kita Jalan Bangun 10 Sada nomor 24. Di hari Rabu 12 April 2023 pukul 20.00 WIB di wilayah Bethlehem di bagasni G Bakara Boru Purba Kafling B Rawabugel nomor 33 RT 2 RW 10. Di wilayah Hermon di bagasni B Sinurat Boru Simatupang Perum Titian Kencana Blok Katolu nomor 10 Sia. Di wilayah Jetun di bagasdi Nyonya Sinaga Boru Sitio Kafling Rawabugel RT Pitu RW 25. Di wilayah Efrata di bagasni A Haryanja Boru Sianipar Rawapasung. Di wilayah Nazaret
Nyonya Situa Alu Betoruan Boru Simamora, Perum Taman Titian Indah Blok B2 nomor 2. Napaonopon parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus Paskah Parjolo dohot Paskah napaduahon. Naparjolo sadarion Minggu sia April 2023 ima parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus Paskah Parjolo huriata patupahon parmingguon tulu hali ima pukul 6.30 wib digabung dohot parmingguon buha-buha ijuk pukul 5.00 wib. Parmingguon pukul 10 wib dohot pukul 10.07 wib di Patupa Songon Nasomal. Napaduahon kegiatan sekolah Minggu Harapan Jaya dohot raw pasung di Padomu di Huriaon. Napataluhon di hari Senin 10 April 2023 ima parningotan ari haheon di Tuhan Yesus maneng Paskah napaduahon di Patupa di Huriata do parpunguon masuk pukul 20.00 wib. Jala aka paduan suara asa mangisikor di Paskah napaduahone. Papituhon Paskah para puan saresot Harapan Jaya. Di hari Jumat 14 April 2023 pukul sia 00 wib sahat Rodi Nasidung di Patupado perayaan Paskah para puan saresot Harapan Jaya. Maringanan di HKBP Pondok Ungu Permai sialani i riama aka para puan ni huriata lahomat dohoti ulauni. Parhepengon ni huriata di mingguon boima tajaha di titing. Saldo kas ni huriata persia April 2023. Huria diakoni 230 juta siaratus 50 ribu 642 rupiah. Pusat 6 juta 650 ribu 760 rupiah. Pembangunan perawatan 112 juta 107.700 rupiah. Transitoria 2 juta 175.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 24 juta 830.000 rupiah. Laos ni sosohom matus je ruas ni huriata asa tagararma pelea bulana tabe. Pelea permingguan virtual nata Patupa di Bagasta nang jaji imat tabe. Tuhan tama nama masu-masu parhepengon ni huriata. Napa limahon ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di mingguan ima 45 halak. Parhalado doho ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hata ni dibata nama dok di Matius 5 ayat 8. Martua ma parroha nayas ai idau nasida do debata. Songonima titing namasa di ruata di bagasan samenggon tuhatama nama masu-masu hita saluhna. Horas.
dameni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti yaka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskah. Boido hira-hira molohudok selamat Paskah pitor sude mahita marsuara nagogo sahatu sumarekonan. Nunga hehe Kristusi haleluya alehuhu tabaina no tangatai asa mago jo namo dohodohi. Selamat Paskah. Dakom Pak Dope. Nunga hehe Kristusi haleluya. Selamat Paskah. Holan nadi saya siamunom majo. Selamat Paskah. Puji Tuhan. Mau lihat ya. Hatani debata jamita di pesta Paskah. Pesta Paskah na Parjolo. Parjolo berarti adok padua hosotuk soro hita tuan nami kainang. Markordo sogok kaparade sodohok keluarga. Ikut salanggatano kita merjaji. Pukul walu marsogot. Naposo bulung. Besok jam 8. Jangan ada sidalian. Aka ibu-ibu cantik yang berbaju merah ini juga. Besok jam 8 kornya dipersiapkan. Anggo ama huria pasti deh. Dak pola sukunon pasti do markorna sida. Sian wilayah. Alahana bohaba henon. Anggo ina mamanait asaro asa ingot gabe masih beta-beta do di grupi wilayah Judea rohamu markordo hamu Gloria unak talu be lehem ala di komplekod dope dohok mana singai kakur-kur wilayai asa ramehita nak pedi dokala sahira festival dangi sadok marhite kori gabe masih beta-betaan gabe ramehita. Hatani debatana mamakulingi hita di pesta Paskah na Parjolo ni masian Kolose tolu ayat sada rodi opat. Hujaha majumolo di hata bata. Asa molo naung rappamu di pahehe dohot Kristus. Jalahe hamu makana digijang. Ai di sido Kristus hudul di siamun ni debata. Akan adigijangi ma parohahok kamu unang makan adi tanoon. Ainung nga mate hamu jala buni dongolumuna rapon Kristus di bagasan debata. Alai ia dung gabe patar sogot hangoluatai disima gabe patar nang hamu rapon ibana di bagasan hasa ngapon dalam bahasa Indonesia. Karena itu kalau kamu dibangkitkan bersama dengan Kristus, carilah perkara yang di atas, di mana Kristus ada duduk di sebelah kanan Allah. Pikirkanlah perkara yang di atas, bukan yang di bumi, sebab kamu telah mati dan hidupmu tersembunyi bersama dengan Kristus di dalam Allah. Apabila Kristus yang adalah hidup kita menyatakan diri kelak, kamu pun akan menyatakan diri bersama dengan Dia dalam kemuliaan. Sejarah sangat jelas mencatat, itu tidak bisa disembunyikan. Kalau orang tidak percaya dengan Alkitab ini, tidak percaya dengan Bible, boleh-boleh saja. Ada banyak agama tidak mempercayai, ada banyak orang tidak mempercayai. Tetapi fakta sejarah itu tercatat. Yesus benar-benar mati disalibkan. Jalanunga di Lubahon telah dinubuatkan dalam perjanjian lama ribuan tahun yang silam, jauh-jauh hari. Yesus harus mati di kayu salib. Akapanurirak penunga di Lubahoni dinubuatkan. Jalaikon hehe di ari patoluhon.
Laho patu pabuahon bahwa dang hamatean ujung ni saluhut. Bukan kematian akhir dari segala sesuatu. Songoni dia kana porsea di Yesus Kristus dang penderitaan, dang hamatean ujung ni saluhut. Saha do baritai di boto aka situani malim doho aka malim halak parise, kaum rohaniawan, tokoh-tokoh agama, takas do di boto nasidai. Jala di bege nasidai do na di lubaho Yesus, naik kon mate ibana jala hehe di ari patuluhon. Aledak porsea halahon, dukon tarsilang Yesus, jala takas doi ditulang muse, tos mahosana, Roma kamalimon didok matusilatus, pejabat negara hati hai, ayado didok halahon, madok Yesus, didok Yesus do nahehe ibana di ari patuluhon, dak tutui, tupa nanek takon ya kasisian naidoi. Karena itu suruhlah penjaga-penjaga yang kuat, yang kekar untuk menjaga kuburannya supaya nanti tidak dicuri sehingga dikatakan sudah bangkit. Ini kata mereka yang menyalibkan. Suruhlah penjaga-penjaga, maka sejak disalibkan dikubur, kuburan Yesus dijaga. Alkitab mencatat di materai. Kuburannya di materai disegel. Ditutup dohok batuna bolun. Alana non sotungi takwa kasih seanon. Dungi didok mana hehe gabe rumarma meila mahita. Takas di patorangi di Matius. Tetapi apa yang terjadi pada hari Minggu subuh buha-buha ijuk Roma masa malalo terjadi gempa. Ini bukan bencana alam, bukan gejala alam biasa, tetapi karena kebangkitan Kristus itu alam juga ikut bergetar. Gempa terjadi di sekitar kuburan itu. Magulang batui. Karena kuburan beda ya dengan kuburan yang kita kenal sekarang. Itu ditutup dengan batu. Terjadi gempa getaran yang maha dahsyat. Penjaga-penjaga yang disuruh untuk berjaga-jaga di situ menyaksikan yang terjadi. Mereka ketakutan, mereka melihat proses gempa ini terjadi dan Yesus bangkit dari kubur. Mungkin jarang kita baca dalam Matius 28. Peter merlujongi duaka perjagaan, melaporkannya kepada malim, melaporkannya juga kepada atasan. Apa yang terjadi? Bagaimana reaksi kaum rohaniawan yang mengaku diri orang saleh, pemuka-pemuka agama ketika ini dilaporkan? Membandel marrohabatu, dungi dibuat mahepeng, dilehom mai disogok ma, sisip suap, uang nania gudangna. Itu kesaksian Alkitab. Unak pabuah-buah dah pasipma. Hami penon pabuaho tu pimpinammu. Madok na ditakko sisian naido Yesus. Lihatlah. Mereka dibungkam dengan uang. Kaum-kaum rohaniawan, tokoh-tokoh agama orang Farisi bersepakat
untuk membungkamkan mulut dari para penjaga ini, disogok dengan uang supaya berkata bohong. Asa pasahaton berita hoax. Mereka disogok, disuap. Dan kepada pejabat-pejabat yang lain juga disogok. Mereka menyebarkan kalau Yesus mayatnya dicuri oleh para murid. Alaihatutu padoi tidak. Karena Yesus tidak langsung bangkit ke sorga. Tetapi 40 hari dipakai masa untuk meneguhkan, untuk menguatkan iman dari para murid. Nauksanga madabu nasida tubagasa padelean. Saihira hamateanon nama ujung disaluhut dinasida. Sanga dosongon nama dele si Simon Petrus dohot akadonganna mula namau majala deke. Dang be on nama ujung naharoha. HP nga ditinggal hon nasa lelek tolu taononi. Alayalani hamateani daktar jalo rohana dak siat tu pikiranna nak peheadi do ibana dang mabiarau tu dia pe tu penjara huyu toko Tuhan tu hamatea pe doho tau. Alai pe do moloro akan nama bibiari hati hai. Itu sebabnya Paskah kebangkitan Yesus menjadi tonggak sejarah bahwa iman tidak berakhir pada penderitaan dan merujung di hamatean. Ido ubain topik mingguon bersama Yesus dibangkitkan. Rapon Yesus dipahehe, isena dipahehe, hitaoma. Sehingga mujizat karya-karya Yesus selama di dunia ini berlanjut terus sampai hari ini, sampai kedatangannya yang kedua kali. Ini sungguh luar biasa. Jalananga kasih sianipe, songoni doho aka perempuan. Yang luar biasa perempuan-perempuan pada Paskah. Ala di manogot di buha-buhai juki pitor hobas nasida. Sesuai doho adat Yahudi. Laho mamiahi. Bakini Yesus hal na somal masa nak pedang adong gogo nasida laho manggulang batui anggo sakap nasida di nama buar rempah-rempah doho takamiak na hucus patuduhon holong ni rohan nasida hobartu adat ni Yahudi tetapi lebih dari yang mereka harapkan terjadi didapoton seru-seruan ni nasida. Isena niluluam muna. Yesus nunga hehe dang disoninga ingananna. Pabuahamu matuak kasisiani joloanan nadohamu tu Galilea. Dia akan mendahului kita, langkah kita. Pemahaman Galilea adalah pelayanan yang penuh tantangan. Joloanan nadohamu amang inang diakah namaol diakah sihol sohonom muna diakah parukilom muna dia mendahului kita bersama Yesus yang sudah bangkit itu. Alanima diturpuhon molo naung dipahehe hita rap dohot Yesusi. Naparjolo jalahi makana di gijang. Carilah perkara-perkara yang di atas. Apa maksudnya perkara yang di atas? Pohado mangalului na di gijang marsiadu tu gijang dohita. Apa yang disebut di sini bahwa iman kita harus fokus kepada Yesus Kristus yang sudah bangkit. Di mana Kristus ada duduk di sebelah kanan Allah. Pikirkanlah perkara yang di atas, bukan yang di bumi. Luar biasa. Olo amak padita, bahado bahenon, nagudangas si taonon.
Boruku siap pudaku ngatulu pulu sekian sumarna rodo pero kak nadak pikir honot tonon. Saya marsak doroha ngasai maus nyatinangi ako non dina. Imadah odo penei mabuka usaha ya naku si nomor 2 ya le tupur dak pikir honot tonon dang marsak roha. Toho gudak si pikir honot tak. Tetapi betapa sering kita diikat oleh dunia ini, lupa bahwa Kristus mendahului kita. Molo didok di Filipi 4 ayat 6. Hera sudedo hitau boton, alai mangulahonido, taboto dunia nalai macemol, ala sai dililiani portibion, didok disi. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga. Tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Ido baina margogo Apostel Paulus maka tidak konasa gabe panidangio dihitai Kristus dohango luar diau. Jala labanang ahatehe hamatean. Ini sesuatu yang luar biasa. Kalau disuaraho tuh hitan waeng, pikirkanlah perkara yang di atas, bukan yang di bumi. Kalau ditabereng di Bibel taya dong do namemet dibaen madok jahama dia mai Matius ono mayat tolu. Adong go dibayar di toruni ayati. Matius ono mayat tolu itu adalah ayat emas na dipapaltak. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Jok na terbalik dot tabaen. Naing jolo sikop bohado wasaro tu punguanina ajolo sikop majo sude jolo balga jo ya nak konon. Dung balga ajolo si pam majo. Bohado wasaringgas rotu partangyangan ayo majo ngangulu si ganu parion. Begitu banyak alasan. Padahal rumusan yang dikatakan simple. Dang medok nasorikot akaudeng. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Ayat tolu diturpuk tahun. Enung ngamate hamu. Jala bunido ngolumuna rapon Kristus di bagasan debata. Alai ia dung gabe patar sogot Kristus hangoluatai. Disima gabe patarna kamu rapon ibana di bagasan hasang apon. Nung ngamate hamu jala bunido ngolumunai. Pasca kebangkitan Kristus sesuai dengan topik minggu ini, kita juga dibangkitkan. Dan adong ugamon asing. Nah boy mampu maka tidak kosisongoni ia soholan Kristus. Haheheo ni Kristus gabe haheheo dihita namai. Asa hehe hita dada hola pamatak tau sogot di pahehe. Alai nang dingolu sinuaing peasa hehe. Ate behatar podom hapor seautai. Ate behadi dodoni ya kaarsak. Ate behadi dodoni dililiani portibio kita. Asa hehe. Songonak kasih sianai di pahehe. Aka perempuani di pahehe gabi hobas tu akaulau ni. Marlojong nasida pabuahon. Mamaritahon barita las ni rohai. Pasca membuat mindset pikiran baru. Pangalakaon, tindakan yang baru juga. Ya do hupake contoh, jala sudedo manada hita, natik asik peguar naon dak pola sai pas dihita, ima si passing. Si passing, ahado nadi adorak soribur,
sebelum jadi capung, apa itu namanya? Kan hidup di parit dia. Sebelum jadi capung ini. Oke, kepompong bisalah ulat ya. Tetapi kalau ini si pasing, dia hidup di comberan, di tempat yang jorok, tetapi mengalami metamorfose, mengalami perubahan bentuk menjadi capung. Capung dengan sayap yang indah sekali. Jadi ketika dia si pasing atau kepompong atau ulat menjijikkan, hidupnya juga di tempat yang kotor. Jangankan memegang, melihat saja kita tidak suka. Tetapi sesudah berubah bentuk sama dengan kupu-kupu dari ulat, jijik kita melihat ulat. Tetapi sesudah jadi kupu-kupu indah, cantik. Tidak dana hiba binaido, binua do arari, dungi binai palastik laho manaku ahon, riburon. Ala uli adong narara, adong na violet, adong na huni marmacam mon. Dan dia juga menikmati di tempat-tempat di bunga yang indah. Kalau dulu makanannya dari comberan itu, sesudah berubah bentuk, dia memperoleh makanan yang manis-manis dari sari-sari bunga. Hidup kita juga seperti itu. Hidup benar hidup nama tedo hamuna jolo. Alai di pahehe di bagasan Kristus nuaing. Asadada au bena mangului ale Kristus do di bagasan au. Kita sudah dibaharui oleh Kristus. Sian haholomon tuhatiuron. Asa mulut tajahas sebelum turpuhon, dohok sesudah turpuhon na di Koloseo di bidu 2 dohok di bidu 3 dan seterusnya, atok tanggali hamuma, pangalaho na buruki, tanggali hamuma haholomoni, pakai hamuma rohanai baru, bukan seperti memakai pakaian yang baru di mana pakaian lama masih lengket. Tetapi di dalam Kristus kita diperbaharui. Sahali nari, selamat Paskah, pasti lupa. Selamat Paskah. Amin, martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan. Nunga hehe hosian hamatean. Asagabe haheheon nami i. Diari parpudi di harorom na pa 2 halihon. Songone nang di portibion hehe hami. Sian sude akan pojot na mangarsahi rohanami. Na madodoni hami mangaliliani roha doho pikiran nami hinorhon niaka. Na pojot na maol paru kilon na di portibion. Rapon Kristus di pahehe hami. Mauliate ma. Ale Jesus Kristus naung mate. Jalana mulak mangolu. Laho paluaho kami sian hamatean. Asa imapos ni rohanami madalani ari-ari ni ngolu namion. Rapon Kristus di pahehe hami. Asahona majoloani hami di sudia kahamaolon na huadopi hami. Pasu-pasu Tuhan sudah ruas ni huriam. Pasu-pasu pargogoi jala apulima keluarga ni dongan nami nama rukil nuaing sialap. Naung jumolo dialap po tulabungmu inanami. Inang Ruperta borusinaga. Sude keluarga na tininggal honna amanami amang sibuya doho ianakon rap doho takanahina holongan nasida saya puli pargogo Tuhan. Unang madele unang talu hinorhon ni habot ni rohana songgop tunasida. Mauliate do sobahonon nami di pasu-pasum na mangalehon anak boru na sorang di keluarga ni dongan nami sinaga inang boru silaban songoni dohot di keluarga ni dongan nami
Jonathan Siburiani nang boruhutapea. Mauliate male Tuhan sehat hipas danahi songoni nang natorasna. Elehelek nami tu adopamu. Sai pasu-pasu pargogoy natorasna. Laho mangajari pagodang-godak kon ianak kon na pinalumehom songon titipa di tonga-tonga ni keluarga. Asa martubur jala marurat marparbue di bagasakko. Suak songoni ali Tuhanak kadongan nami na di bagasa parsahitope. Mangido mangelek kami. Unang loas talu hinoron ya kasahit na songgop. Tung manang sahit dia pe. Say pahisar matod di nami. Mauliate mali Tuhan na marningot kami di ulang tahun ya kadongan nami ruas ni huriam. Siya kodo gajang niumur hahipason. Atong lamajari hami madok mauliate tuho marhite na toktong satia tuho. Urupi pargugoy ng akadongan nami na marsa na mahewa ka na mabalu. Asa toktong marpakirimon na mangulo. Pinuji pinasangap maho Tuhan. Pasu-pasu masaluhut program di tonga-tonga ni Huriam bahay sangap di guarmu. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita.
hehe Tuhani, jala nong rap pamu di pahehe dohot Kristus, jalahi hamuma akan nadigijang. Nunga hehe Tuhan Yesus yan namate, alani borhak mahita manopot akaulo tabe di bagasa las ni roha, tatangyak koma peleata martangyang mahita. Ale de batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehol-lehon na denggan, dohon na saulibasan na moliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mi tuhami pelean nami tuho, sa jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon patibulhon harajaum di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asal lamutadahami godang ni silehol-lehom mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata amanami jala para si roha, mauliate maroha nami jala pujion nami ho, ala naung ditubuh hoko hami padua hali hosia godang niasini roham, tu pakirimon nama ngolu, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus yan namate. Ale Tuhan say pasu-pasu mahuriam, doho parbarita nauli nama maritahon haheheon ni Tuhan nami, asalam tarsunggulah pedem roha, jala hehe sia dosa nabi, say papos maroha nami maka porsiai, naung mardame jala mardomu hami tuho, alani pardengganan na pinatupa ni anakmu, say pasabam jala pamalum maroha nami, topa maroha na yas doho todina marsihoho di bagasa kami, asa tarhajong joko kami, naung pitor hami alani hati goran na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapakirimon na mangolu di hami, asa tarapul rohanami, marningot akadongan nami naung jumolo ni alap mi. Apuli maka namatean, nadangol, napugos, nasomarina, akan namabalu dohot akan namalungut tuban wagijang. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale ama nami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu. Say ro maharajaumu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur honma damena tutodim.
Kami atas nama Saluhut Parhalado ni Huriata HKBP Harapan Jaya Pasahaton Tuhita Saluhutna. Selamat Paskah. Lupa. Selamat Paskah. Nungahet. Haleluya. Masih jalangan mahita tu siamun na dihabirakta.